Unnummut mattulaarlugu. Alianaalaavissorput Pepsi Maximi. Nå, ukua naammassipallalaata. Immiussumut isiginnaaruit tikilluarit. Ullumikkut tallimanngorneq. Eqqarsarlunga live-ilaarniarlunga apeqqutinik takkuttoqassanasugut takulaarniarlugu. Allaniguna aamma suliassaqartunga uani piareersaatinni kisianni tassa unnummut live-ilaarniarlunga aalajangersimavunga apeqqutit aallaavigalugit aamma nuannertarami. Uku aaqqilaariarlugit. Aa, sullertuunut mauna. Ja. Aluukkut unnummut tikilluaritsi live-ernissannut tassa pingasunik assigiinngitsunik live-ernermut aallakaatitsivunga tassa Naleqqap Facebookiani. Naleqqap Facebookiani malinnaagami mobilerni imatut sanimut saatillugu ajornannginneruvoq taava assertamaat takusinnaavat. Uanga Facebookinni qummut sammitikkukku taava tassa una killinga mobiili tamaat ulikkaarlugu isiginnaarsinnaavat. Taavalu YouTubekkut malinnaasinnaavutit, YouTube Naleraq malinnaavigisinnaavatit tassani sumulluunniit sammitikkukku mobiilit tassani malinnaasinnaallutit. Taamatut, Janni apeqquteqalereerpoq. Tasutta. Janni apeqqutaa una tigupallalaarpoq. Tikilluaritsi pisarnermisuut suminngaanniit malinnaanersusi arlaat malinnaatikkusukkussiuk taava taggersinnaakkuttoorpasi. Janni apeqqutaa siuttunngorsimagaluarussi paragraf 21 aallartereersimassagaluarpisiuk? Ja, ersarissorujussuarmik taanna akineqarsinnaagami. Innuttaasut peqataatillugit uagut periusissiamik qangalili saqqummeereernikuuvugut 2018-imili. Taanna taamani partiini allani piumaneqanngilaq, narrugineqarpoq, kingorna paasivarput nalugamikku qanoq piupperiuseqassanerlutik pilersaaruteqaratillu. Taamaammat aap aallartereersimassagaluarpoq, imaanngitsoq naammassereersimassagaluarpoq. Neriuppunga paasinartoq taanna. Inuit ilaasa paatsuulaartaramikku una paragraf 21 sunaana. Paragraf 21 isumaqaannartoq namminiilivinnissamut pisinnaatitaaffipput. Aallartikkaanni imaanngilaq suna tamaavia qulaajaqqaarlugu aallartinneqartussaasoq. Kisianni aamma imaanngilaq naammassineqarnissaa allaqqasoq innuttaasut nalullugu suna susoqalernersoq. Paragraf 21 ima ajornanngitsigisumik sanaajuvoq. Siullertut, Inatsisartut imaluunniit Naalakkersuisut qinersinerup kingornaluunniit aalajangiinnartussaavat namminiilivikkusuppugut. Qineqqusaarutaasimappat tassa taanna aallaaviusinnaagami. Aluukkut Mads Mathiassen aammalu Maki. Aluukkut. Taava ima ajornanngitsunnguulaarlugu imatut paasiuminarsalaarlugu Inatsisartut Naalakkersuisulluunniit aalajangerpata namminiilivikkusupput inuiaat kalaallit, taava isumaqatigiinniarnerit Danmarkilu aallartissapput. Tassani ukioqassit bloktilskuddeqassaagut, akisussaaffiit tigunikuunngisagut qanoq pineqassappat, ilaalu ilanngullugit tamarmik tassani aatsaat qulaajarneqartussaapput. Danskit akisussaaffigamikku uagut nunasiaataanikuugatta torersumik tunniunnissaat taakkua. Kisianni isumaqatigiinniarnerit naammassereerpata aatsaat taava Inatsisartunut saqqummiunneqassaaq isumaqatiginninniutit inernera. Inatsisartunut eqqartorneqassaaq, Inatsisartuni paasitissiineqassaaq qanoq piniarpugut ilaalu ilanngullugit. Tassa imatut paasillugu paragraf 21 namminiilivikkusupput inuiaat kalaallit. All right. Taava isumaqatigiinniarnerit aallartissapput. Naalakkersuisut tassa to-mi ikaarsaarnermi isumaqassaaq, isumaqatiginninniassapput danskit naalakkersuisullu. Isumaqatiginninniarnermi angusaat naalakkersuisut Inatsisartuni saqqummiutissavaat. Inatsisartut oqallisigissavaat isumaqatigivarput, isumaqatiginngilarput. Isumaqatigineqarpat taava innuttaasunut isumaqatiginninniutissatut imaluunniit isummerfissatut anillakaatinneqassaaq taavalu piffissaq qaangiuppat taasissutigineqarluni aappi naamiluunniit. Naamerneqarsinnaavoq aqqutaa tamaat. Suli taanna narrugaarput tassunga ingerlarusunngilagut ilaalu ilanngullugit. Aatsaat innuttaasut angereerpassuk isumaqatiginninniutaasimasoq Inatsisartuni akuerineqareertoq. qaammarsaatilluta, saqqummiiffigineqareerluta, nillutik innuttaasut pigineqareerpat aatsaat taassuma kingorna Danmarkimi nalunaarutigineqassaaq innuttaasut angerput namminiilivissaagut. Taava Folketingimi taanna timitalissavat. Neriuppunga paasinartoq. Aalai tamannguassi. Ullumikkununa Pepsi Maximi inuulaartunga. Sukkutaqanngilaq kisianni alianaarsuataartunga. Unnukkut streamilaarniarlunga tallimanngornerugamiluunniit, marlunnik periarfissaqarama. Allaffimmi issiarujoorneq, immaqa taava imertorujoorneq, imaluunniit uuminnga alianaalaarlunga. Reklameerinianngikkaluarpara Pepsi Maximut, kisianni tassa unnummut taanna aalajangiussara. Suutaannitornaveersaarama sukkutalinnik. Ilaatigut ajunngilaq kisianni aamma. Trænertarnera massakkut killeqangaatsiarami qilanaariuara, massakkut ferialiivippugut, aamma tassani feriarnermi, qanoq issuunga. Trænernissaq qilanaarisorujullugu. Ranarsimi uta malinnaavoq Luuvi Sisimiuniit, aluu Andreas. Pisiffik Sisimiut Luuvi Rosing malinnaasoq. William Kaspersen allappoq Jensen, William Kaspersen Jensen. Issilissaaq, issilerpoq, angerlarsimaffeqanngitsut nunatsinni pitsaanerpaamik qanoq ikiorusuppiuk? Angerlarsimaffeqanngitsut tassa nunani allani soorlu Finlandimi qiviaraanni, periarfissinneqartarput imatut, ja, toqqaannaq taava allaqqanngikkaluarpoq kisianni uanga immaqa paasiuminarsalaarlugu imatut taasinnaavara Finlandimi inerteqqutaavoq oorisiutiginissaa ineqarnermut attartuititsineq. Imatut paasillugu angerlarsimaffeqanngitsut ineqartinnissaanik periarfissinniarlugit suna tamaat, oorit aqutsinnagit, peqarpoq periusissianik. Taamaammat uagut aamma pilersaarutiginikuugaluarparput innuttaasunut attartuisut piginnittuulernissaat. Akeqanngitsumik imatut paasillugu pisortat pigisaanni inigisaqaruit, taava pissavit. Taava anisitaanissat ilaalu ilanngullugit orniginarunnaassapput. Kisianni ajoraluartumik massakkut tassa akitsoriartoqqissaaq, januaarimi akitsoqqissaaq ineqarneq. Taamaasioqattaaginnavinniarpaat 75 procentimik qaffanniaramikku massakkut naalakkersuisooqatigiittut inimut akiliut. Taamaammat eqqumiilaartorujuuvoq ullumikkut killiffigisarput tassuunartaatigut. Kisianni uagut periarfissanik saqqummereernikuugaluarpugut qanoq ikiuisinnaalluta, neriuppungalu siunissami aamma taanna ilalerneqarumaartoq. Ila, malinnaalaarujoorpunga suli apeqqutit amerlavallaannginnamik qujanartumik nuanneq. Viborgimi aamma Silas malinnaavoq. Jens Pavia Sisimiunit. Sofus aluunnguaq. Stine Hammeken aluunnguaq. Marie Jakobsen aluunnguaq. Justina malinnaavoq aamma Nuummiit. Nå. Arlaannimmi allanik pissanganartuuteqarpisi apeqqutaasinnaasunik? Unnummut immaqa qanortoruna. Karen Bank aamma malinnaavoq Roskildemiit, Tasiilamiillu Aaronni. Tikilluaritsi. Inatsisartut ataatsimiinnerat tassa qaangiuteqarnikuugami soorunami uani novembarimi. Massakkullu decembari juullisiorfiusussaavoq qaammat, persuarsiorfiusussaavoq ilaqutariit akornanni, uagut aamma angalasussaavugut qilanaalaarpugullu aamma tassani ferialaarnissatsinnut. Aluu Minik Høegh-Dam, Ilulissaniit, good evening. Minoritetsbeskyttelse. Danmarkimi imaluunniit maani. Danmarkimi Dina malinnaavoq. Jens Pavia Timothæussen allappoq, qallunaat aviisiliortut qanoq isumaqarfigaasi? Annerusumik isumaqarfigivallaanngilagut, tassa suliassartik qallunaat isiginnittariaasianniit suliarisarpaat. Imatut paasillugu social mediat ilaasa ajoriniartarpaat kisianni puigulaartarlugu nunatsinni aamma annerusumik tusagassiortunik malinnaasunik peqarata. Taamaammat qanoq iliussanerpugut nunatsinni. Kisianni illuinnaasiortorujuupput qallunaat, uagut isiginnittariaasitsinni isiginngivippaat nunatsinni nunasiaateqarsimaneq taavalu tiguaasimaneq 1953-imi tassa annekteringimi taasarpaat. Imminut qiviarsinnaassuseqannginnami qallunaat amerlanerit. Ajortuliortutut imminut isigineq ajorami. Uagutsinnit annaassisunik immaqa imminut isiginerusaramik. Danskit avissaarneqarpata, danske krone, danskisut allattariarsornerup oqaluttuarisarsiornerullu naalagarsuunerat suneqarumaarpa? Tassa imatut ersaritsigisunik taasinnaavara, uagut aalajangissavarput isumaqatiginninniarnerni Danmarkilu, imaanngitsoq uagut oqaasissaqanngitsugut, isumaqatiginninniarnerunngilaat taakku qanoq ilerusunnersut tusarniarlugu, kisianni uagut periarfissat suunersut ujartortussaagatsigit. Taanna pisinnaanngilaq paragraf 21 aallartitinnagu. Tassa namminiilivinnissamut nalunaaruteqartinnata sulaaneqarsinnaanngillat makkua. Imatut paasillugu danskit aporfissatsinnik taava pilersutsiussapput. Taamaammat oqaluttuarisaanerat allattariarsornerlu ilaalu ilanngullugit aap killeqalissapput nunatsinni. Uagut massakkut suli danskinit pigineqartut nunarput danskisut innuttaassuseqartutut kalaallisut kinaassuseqannginnitsinniluunniit suli uagut atorunnaarusupparput allattariarsorneq pinngitsaalisamik nunatsinni. Qanoq danskisut. Taamaammat periarfissanik ulikkaavikkaluarpoq. Piumagaanni. Hej, aluu, Emil Geisler, Brummerstad. Jaakunnguaq Silassen allappoq: Aatsitassanik iluanaarutit danskinut nutaamik isumaqatiginninniarnissaq, qanoq illit isumaqarfigaajuk? Isumaqatiginninniarusunngilanga, danskit kunngeqarfianni anerusuppunga, taakku susassarinngilaat nunatsinni aatsitassarsiornermik isertitassagut. Takinerugunanngilaq. Aaja ippassaanngikkunni ippassaani Qanorumi oqarpoq: Trump peqqutaalluni kalaallit ataatsimoornissaraluа avissaartuutsilernikuugaa, qanoq isumaqarfigaajuk? Naamerluinnaq. Trumpiuna utoqqatsissutitut atorlugu avissaartuutitsiniarsarinikuusut, ersisarinikuusut partiit allat. Imaanngitsoq uanga Trump illersoriga, taasinnguamilluunniit naamik. Kisianni atornerlunneqartoruna ersisaaralutik allannguutitsinaveersaartoqarluni. Trumpiuna atorluarneqarsimasussaagaluartoq massakkut nikeriarnissatsinnut. Imaanngitsoq Amerikkamiunngorniarluta arlaannilluunniit. Så, ja, Maki allappoq, Putin ajorpoq, Trump ajorpoq, sumiippugut. Ja, tassa massakkut akeqqersimaartitsiniarsarisorujuupput naalakkersuisooqatigiit, naak naalakkersuisut siulittaasuat oqareeraluarpoq tatineqanngitsugut. Kisianni malunnarpoq Trumpimut erseqquaatigut aamma Putinimut erseqquaatigut. Uanga isummanni ersigisassaq annerpaaq tassaavoq danskiuinnarnissaq. Qanoq pinikuugaatigut massakkumut, qanoq suutiginngitsigivaatigut, namminiilivitsitsinaveersaarnissaq allaniit piunngilaq partiit nunatsinniittuninngarnit. Danskit iliuuserinngilaalluunniit. Kisianni ersisaarutit Danmarkimiit atorneqartut tassaniikkamik. Taamaammat akeraqanngilagut imatut. Kisianni unammilligassavarput Danmarkimiit aniniarnitsinniit. Uanga isummanni. Taava saamaasseqatigiinnermut suliallit Finlandimi naammassisimasut usornat nunatsinnimita qaqugu? Tassa nunatsinni misiliinigaluarnikuupput, kisianni danskit peqataajumanatik. Ajortuliornikuunnginnaminngooq. Naalliunnaraangamik taannartoq uffa suli ajortuliortarlutik. Isiginerlungaaneq suli annertoqaaq, ilumoorluinnarputit. Inuiattut ikinnerussuteqartutut illersugaaneq pisariaqarteqarpoq. Naamik, inuiattut ikinnerussuteqarlutik illersugaaneq pisariaqartinngilarput, inuiattununa kinaassuseqalernissaq pisariaqartikkipput, taava illersugaaneq takkutissaaq. Massakkut allaat partiit oqaatigisartagaat, kalaallisut kinaassuseqarnissaq uagut suliassaqanngilarput politikkikkut, ICC-kkulu nunap inoqqaavinut bla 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 suliassaq. Inatsisit avaqqutaavillutik isummersortarneq taanna suli piuvoq ajoraluartumik. Inatsisartuni. Taamaammat kinaassuseqalernissarput taanna pingaaruteqartorujorujorujuuvoq. Rusland tullinnguunneqarsimagaatigut Ukraine tiguareerunikku. Naamik, qanorluunniit qiviaraluaraanni, russit oqaatigereernikuugaat Kalaallit Nunaat tassa USA-p soqutigisaqarfia. Suneqarnissarput ataasinnguamilluunniit uanga naatsorsuutiginngilara. USA-mit akineqassaamik sakkortoorujorujorujussuummik. Royal Greenland nutaamik ittortaarpoq. Ajoqaaq nunaqqateqarsimannginnatta tulluartumik naak nalunngikkaluarlugu nunaqqateqarluta ilinniarluarsimasunik AG-mi aqutsilluarsinnaasunik uggorneq. Tassa tamatigut taamatut inissittaratta ilumuuissorputit. Meeqqagut suli piiarpat ilumuuissorputit. Qujanarujussuaq ammasumik oqallatsitsisaravit. Illillu. Louise Avi Kleist, Avi. Massakkut EU milliardit aatsitassarsiornialersut akuerineqarsinnaava innuttaasut avaqqullugit. Malugiussiuk kikkut akuerineqarsimanersut, tassa Greenland Resources, taavalu immaqa una nuisilaartuuk ugguuna. Maluginiarneqaqqaartussaq tassa illarnalaartorujuuvoq uanga tunginniit. Takutilaarlugu share screen. Una. Nuisilaarpara imatut. Au, issiataasimaat. Aana. Aana oorinik tuniniagaat. Allisilaassavara. Nuuk. Aammaluunniimmi. Qanormaa. Nuuk, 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 nuuk. Aamma ingasaallunga allisikkakku aana. Qiviarussiuk una Greenland Resources A/S. Adressia, Nunadvokater Qullilerfik 2-6, postboks 59. Tassa EU-p aningaasalersorujussuaq taava piginnittuuvoq qiviarani ejerforhold. 25 York Street, Suite 1810, Toronto. Aha. Keith Minty. Oj. Pilersitsisua. Taavamilli suitemiillutik. Tassa imatut paasillugu. Postboksiminngaasiit sulisullit. Pilersitsisimapput oorinik pilerlutik. Ja, uanga qanoq takinerusumik taanna oqaasertalissanerlugu naluara. Kisianni tassa, tassaniippugunaasiit suli ajoraluartumik. Kaarni allappoq nunatsinniit inuit 25.10, qanoq 25.10 Danmarkimi najugaqalernikut. Nå, 25.000 angerlarnissaannut suut piareersaataapput. Naamik, nunatsinniit inuit 25.000 Danmarkimi nuunnikuunngillat. Ilarpassui tassaapput qallunaat suliartornikut, maani nunatsinni meerartaarnikut angerlartut. Kisitsisaatigaavut anaanaa ataataaluunniit nunatsinni inunngorsimasuuppat tassa kalaaliusoqannginnami, kinaassuseqartitaannginnatta, partiit sinneri taanna sulissutigerusunnginnamikku, suli sumi inunngorsimaneq aallaaviugami kinaassuseqartuusaartitsillutik. Allaat passimi allaqqatippaat, periarfissaq kalaaliunerluni maani najugaqarani. Kikkulluunniit maani najugallit danskisut innuttaassusillit allatissinnaavatit kalaaliullutik passimimmi. Taamaammat kisitsisit kingulliit 9000 missaaniipput. Piareersaateqanngilagut angerlartinnissaannut sooq pingaartikkatsigu kiffaanngissuseqarnissaq maani najugaqarusukkaanni Danmarkimi sumiluunniit allami. Tassa nunarsuarmioqataanissaq kaammattuutigisorujuugatsigu. Meeqqanik piiaaneq Danmarkimi qanoq pissaneripput ila tassa massakkut aamma Folketingimi qineqqusaartussaavugut malinnaasorujorujuunikuugaluarpugut neriulluta. Danskit qaatuaqilaarumaartut kukkussutigisimasaanni visiumut tunngatillugu ilaalu ilanngullugit kisianni suli naamik. Peeri allappoq. Paamiunit piniartut aamma qanittumi aalisartut ilissi KNAPK pillugu qanoq isummerfiginiarpisiuk? Immaqa una pivat ernumannginnerat taanna aalisartut imaluunniit sorlerpiaq pinerpiuk. Tassa tunngaviatigut uanga paasisinnaavakka aalisartorpassuit ernumasut massakkullu takorusullugu qanoq pisoqassua januaarimi. Tassami inatsisit malillugit aalisartut killisaaniarneq ersarittorujorujuuvoq aalisarnermut inatsimmi. Kisianni soorunami tamaviaarutigissavarput allannguinissamut taanna ullut arlaanni takkutissappat. Claudia, qangamita, danskit qangaaniilli periusitoqaaniippoq ersisaariuartarput ingasammik namminiilivinnissamik eqqartuilernermi. 1920-kkut aallartilaarnerani aamma England ersinartorsiukkiaraat danskit qanoq imminnut eqqissinerup inuiusut taakkartorlutik. Suu. Nunatta 25 procent inuit Danmarkimi angerlarusukkaluartut periarfissaqarpallaanngillat. Tassa 9000 missaani Danmarkimiittut annertupput. Kisianni periarfissaq soorunami nunatsinnut orniginarnissaa uagut pilersinnissaanik periarfissanik arlaannik peqarpugut. Allaat oqariartuutiginikuugaluarparput nunatsinnut uterusukkunik uagut aqqutissiuisariaqartunut angalanissanut aqqutissaanut ineqarnissaq taamaammat periusissiaanik uagut saqqummiinikuugaluarpugut pisortat akisussaaffigiunnaarlugu kikkut tamarmik inissaqarnissaat kisianni pisariaqartitsisut ikiortalersinnaanissaat qulakkeerlugu. Tassa uagut kivitseqatigiinnermik aallaaveqarluta inuiaat kalaallit ataqatigiinnissaanik pilersaaruteqarpugut. Taassumalu aamma kingunerivaa uagut siunnersuutiginikuugaluarparput toqqaannaq, qanoq oqassuunga. Siniutiginiaannarlugu inissianik peqarneq qaangertariaqaleripput. Sisimiuniit erniaq malinnaavoq, malinnaangajappunga, angummatingajappunga apeqqutinut, tullianut ingerlaqqipallappunga. Kalaallit Nunaata Amerika Rusland suleqatiginikuuai, sulimi Amerika akeraanngilai, tassa ilumoorput taanna. Kommentaarerun taanna. Berti Kleist Clemmensen allappoq: Kalaallit Airportimi bestyrelse dansk vetoret-eqarput, naak 33 procentiinnarmik piginnittuugaluarlutik. Royal Greenland qanoq inissisimava? Royal Greenland tamakkiisumik naalakkersuisut aqutarivaat kisiannili aqutsiumanatik. Taamaammat qallunaat eqqarsariartaasiannik immaqa atorfilittat ingerlatseriaasiannik taanna aqunneqarpoq massakkut, tassa qaangiulluni piginnittuunermut politikki Naleqqami peqataaffigiumanngisarput. Akisussaaffik qimarratigalugu politikerit inissittuaannarnerat taanna tassani inissisimavoq. 33 procentimik piginnittuulernikuunerat tassa taanna aamma uanga akerlilerlugu 2018-imi naalakkersuisooqataajunnaarpugut, issaviit kissalaartut malersuinnarnagit, pilliutigaluta uagutsinnut oqarpugut naamik, uagut peqataasinnaanngilagut taamaasiornermut. Periarfissanik allanik ulikkaavikkaluarami mittarfiliornermut ukua inissisimanerat eqqarsaatiginngikkaanni. Søren Brandt, alunnguaq, namminiilivinnissamik kissaateqartuusugut qaqugu tusaaneqarluta taasitinneqassuugut namminiilivinnissarput pillugu. Aatsaat qinersereerutta, Naleraq siuttunngorpat aatsaat taanna qanillineqassaaq. Qulakkeersinnaanngilara ulloq sorleq, tassami aat qulakkeersinnaasara tassaavoq Naleraq siuttunngortinneqarpat suliarissavarput taasitinneqarnissaa inuiaat kalaallit. Peqataatillugit, takutillugit, qanoruna isumalik namminiilivinnissaq. Qanoq pisoqassava? Danskisut innuttaassuseqarusukkuit suut periarfissaappat? Kalaallisut innuttaassuseq nutaaq kikkunnut automatiskimik tunniunneqassava, kikkullu qinnuteqaqqaarlugit, qinnuteqartuarpallu kikkut akuerissavaat ilaalu ilanngullugit. Taakku taasitinneqarnermut taanna suliassaq annertulaarsinnaavoq, taamaammat taamaammat sissueriga ullulernissaa. So, angummatinnginnama ingerlaqqilaarpunga, allat aamma periarfissilaarniarlugit kommentarit malinnaaffiginiarlugit. Alunnguaq Riku, namminiilivikkutta inissaqarnatalu taava. Inissaqarnatalu paasinngilara taanna. Tassa soorlu taanikuusara uagut naalagaaffinngorutta eqqaamassavarput, uagut piumasaqaatigut aallaavigalugit nunarput pilersinneqassagamik. Taava uagut aalajangigassarissavarput ullumikkutut ingerlarsuinnassaagut qallunaat tikikkunik takanna inissartik. Nunaqavissut kalaallit naamik nammineerniarit. Imaluunniit uagutsinnut aallaavigissaagut. Avataaneersut piginnittuusinnaassappat. Massakkut kikkut tamarmik ulappupput piumasaqaatigigalugu nunatsinni piginnittuuniaruit, taava danskisut innuttaassuseqarneq qitiutippat. Taava kalaallisut innuttaassuseqartut taamaallaat piginnittuulersinnaassappat. Tamakku tamarmik soorunami suliassaapput isumaqatiginninniarnermut tunngatillugu. Danskisut innuttaassusillit pisinnaatitaaffippassuatik ullumikkut annaassagamikku soorunami nunanut allanut angalagaangamik taamatut aamma pisinnaatitaaffeqarneq ajoramik. Så pissanganalaartorujuk taanna killiffiginissaa. Ali Jaffari allappoq: Sanaartornermi Nuuk qitiutinneqarnera isumaqarpunga unitsittariaqartoq. Sineriammullu sanaartorneq siammarlugu. Inissaaleqineq annertuallaaqaaq aamma tikittut sukkanerpaamik inissarsisarnera allanngortittarpaa. Suu, ilumuuissorputit. Tassa qangalili salluliut annerpaaq atorneqarnikuusoq tassaavoq bloktilskudderujussuaq, Nuummut tutsittarutsigu taava sineriak tamaat peqataatinneqassaaq ineriartornermut. Ajoraluartumilli taanna taamatut ingerlanikuunngilaq. Taamaammat namminersortut Nuummi sanaartorusukkunik takanna. Kisianni pisortat sanaartorujussuarnerat allanngorsinnaagaluarparput pingaarnersiuinermi sineriak aamma ilanngunnerullugu. Claudia takisuuliulaarpoq. Inuit Ataqatigiit matulerisuunertik takutittuarpaat. Foreningit Norden saqqummiunnerani gatekeeperiunerminni danskit tusarusuppasikkaluartut mamiasuusullugit nipangersaapallattartut ICC-mik aallussinneqarlutik. Inuiaassutsitsinnik tunaartaliinissamik oqariartuuteqartut akeqqersimaarneqarlugit white fragility matulerisuuffigalugit gatekeeper paasisimarpasinngivippaat. Suu, naamik soqutiginnginnamikkit aamma tassa nunap inoqqaavini illersuineq annerusumik aallutarinngilaat oqaasigiinnartarpaat taamaallutik. Tassa taamaammat imaannaanngilaartorujuugamik taamatut killiffeqaraangamik kalaaleqatigut ajornersaanngorlutik kalaaleqatiminnut naqisimanninnerminnut. Angerlarsimaffissaqarnatalu. Ja. Minik allappoq naalagaaffinngortariaqarpugut angummatinngajaaliippunga taali. Emili allappoq Qeqertarsuarmi aluu. Søren Brandt allappoq kalaaliusugut sapinngilagut nammineernissatsinnut. Taava tassa taanna uanga nalunngivippara suna pinerit tassa misigissutsitigut nalunnginnatsigu kikkut kalaaliusut. Kisianni ajoraluartumik inatsisitigut kalaaleqinngivissorami massakkut. Allaqqavoq namminersornermi ilanngussaq siivami, isumaliutissiissutaani ilanngussaq siivami, kingoqqisuuneq aallaaviusoq tassa atoraat ILO 169 piumasaqaatai kikkunnut atuunnersoq nunap inoqqaavi, tassa kingoqqisuusariaqartut nunasiaataasimasuniit. Nunasiaataasimasuniit, suu. Ullumikkullu inatsisitigut ataasinnguamilluunniit takussutissaateqarnata kalaaliunitsinni inatsisitigut. Aluu Nikkulaat, nunaqarfinni inissialiortarneq annertusarneqarniarli avannaani maluginiartarakku ullutsinninnut tulluukkunnaarnikut najugarineqartartut sanaartorneq annertusarneqarniarli. Ilumuuissorputit maluginiassavarsi massakkut sineriak perlersiaralugu ingerlatsipput naalakkersuisooqatigiit aamma 18-imiit 21-mut, 21-miillu ajoraluartumik aamma 25-mut. Taamatut oqarpunga una ilutigalugu massakkut inuit neriupput atorsinnaasatik, illusannaviit ilaalu ilanngullugit sananeqarsinnaassasut. Qinnuuloortutut allaat inissillugit nunaqarfiit. Umiarsualiviit akissaqartinnikuusagut suliarinissaannut attorneqarnikuunngillat, inissianik arlaannik sanaartortoqarusukkaluarpat inatsisiliorluta pisariutilerlugu, uiuinnarsinnaanera illuit ilaalu ilanngullugit. Kisianni tassa suliassarigaluarpoq uagut politikerit maani qitiusumik orniginarsarlugu taanna sanaartornissaq. Nuummi sanaartorneq ataatsimut isigalugu Nuummi namminersortut sanaartortitsipput. Namminersortut oqartussat sanaartortitsinngillat nutarsaasunukku. Naamik aamma sanaartortitsipput. Kisianni toqqaannanngitsumik tassa taanna torrallattaraa taamaammat tukkusassaajuaannarlutik. Namminersortut suminngaanniit suliakkissinneqartarpat? Namminersortut qiviaraanni suna ingerlaneraat ilumoorputit ilai nutarterinerupput. Kisianni sooq nutarterippat? Sooq ooriliinngilagut sineriammut? Taavalu namminersortut ilumut imminut akilersinnaappat? Sooq taava namminersortunik akilersortinneqanngillat? Christian Storki Stark utoqqatserpunga, Olsen allappoq. Aluu Pele, Naleraq partiirujussuuvoq Inatsisartuni amerlanerussuseqassalluni inorsalaqarnera. qatulaaginnartoq. Paragraf 21 aktiverissallugu periarfissaqarpa partiit arlaat suleqatigalugu tassuuna aktiveernissaa? Nalunngilarpummi processi aallartippat aqaguunnaq naammassinavianngitsoq. 2009-mili inuiaat uukapaasiarineqarnerat mumisittariaqarmat ajornanngippat piaartumik. Ilumoorluinnarputit. Kisianni ajoraluartumik massakkut eqqaamassavarput naalakkersuisooqatigiliortoqarnikuupput partiit sisamat tunngaviusumik isumaqatigiissutaat tassaavoq namminiilivikkusunngillat, namminersornermut inatsit nutarsaannarniarpaanngooq. Tassa isumaqatigiissutaat. Taamaammat qanorluunniit allatut oqalukkaluarpata kusassaaneruvoq, qinersisartunik qammaaniarneruvoq. Tassami ilumuuissorpoq partiimik nunatsinni anginersat tulliugut ilumut partiit allat pimoorukkaluarunikku namminiilivinnissaq, sooq taava uagut ilaatinneqanngilagut, uagutsinnut tunngavilersuutigineqarmat ilissi peqataasinnaanngilasi naalakkersuisooqatigiinnut namminiilivikkusukkassi. Tassa tunngavilersuut uagutsinnut tunniunneqarnikoq piumasaqaatigut suli saqqummiutinngikkivut. Uagut Demokraatit qineqqusaarutaat oqarfiginikuuvugut ilissi qineqqusaarutigisi naaperiarsinnaavugut, allatsikkussigit taakkua uagut ataasinngormilluunniit piumasaqarnavianngilagut. Uagut piumasaqaatinik saqqummiussinikuunata anisitaanikuuvugut namminiilivikkusukkamigooq partiipput. Kisianni ilumoorpoq aap Inuit Ataqatigiit Siumukkullu ilumut namminiilivikkusuppata aqagu saaffiginnissinnaavarput, naalakkersuisooqatigiinni tunuarlutik uagut siuttunngortinniarluta una suliarinissaanik aqqutissiuillutik. Ilumuuissorputit taamaasiorsinnaapput. Kisianni, ja. Naluarput. Ilimaginngilara taamaasiorusussinnissaat. Naak tusagassiorfitsigut sukkut tamaana anillattaqattaaraluartut. Siumumi IA-miillu immaqa pitsaaneroqqusaatilaarlutik ilumut namminiilivikkusuttuusaarlutik suli. Naalakkersuisooqatigiit kalaallit paasisassaat suliaralugu naammassippassuk kalaaliunitsinnut sukkut iluaqutigissavarput. Assersuutigalugu piniarnermut inatsit, assersuutigalugu aalisarnermut inatsit, aammalu ulluinnarni pisinnaatitaaffigut ineqarnermut kikkunuku salliutinniarigut, tamakku tamarmik inissinneqassapput pisinnaatitaaffeqaleruttalu Danmarkiliarutta meeqqatsinnik arsaarneqartarunnaarluta nunatsinni illersorneqarlutik pisinnaalissapput. Aluu Uffari Qeqertarsuarmiit. Aron Christiansen, alaa malinnaangaleqqikkaluartunga qimaqqipallalaarpassinga. Aron allappoq paragraf 21 naalakkersuisooqatigiinni qanoq pimoorunneqartigiva? Ima pimoorunneqartigaaq, qangalili taamani inersuarmi Inatsisartuni suliarigallaratsiguli oqaatigisara suli pimooruppaat piffissaajaatitut ingerlanneqarpoq. Nalunngeriikkagut namminersornermi inatsimmi isumalutissiissutaanilu allaqqareersut, ataatsimiititaliarsuarmik inunnik marlunnik nassuiarteqqinnialerpaat qanoruna allaqqasoq. Taamaammat pimoorunneqanngilaq. Pimoorunnera uaniippoq kinguarsaatitut suna tamaat atorlugu inissisimarusupput. Tassami uteqqilaassavara aatsaat taasara naalakkersuisut nittartagaannukarutta. Una ilaatilaassavassi. Apeqqusi utaqqisilaarsigit taava. Naalakkersuisut nittartagaanut pulassaagut. Aana qiviarussiuk naalakkersuisut nittartagaat. Naalakkersuisut uani qulaani toorussigit aana isumaqatigiissut. Tooraanni nuissaaq. Ilissinnut una imaasaagassaaq nutaamik ammaramikku. Imatut taava nuissaaq. Aallisilaarlugu. Una tamaviaat qiviaraanni nuannersorpassuarnik kusanartorpassuarnik imaqaraluarpoq. Qavankian qulaaniinnersoq ataaniinnersorluunniit. Immaqa qulaaniippoq ila. Anannara, rattara. Qulaaniissimassaaq. Qaangertoorsimagunarigaanni. Aana. Namminiilivinnissaq qallunaallu naalagaaffianut isumaqatiginninniarnissaq. Piffissami una tamaviaat atuarussiuk. Paragraf 21 aamma tunngavilersuutiginiarsarivakka kusanartumik. Tassa kusassaasorujuupput uani paasisinnaakutsoorpara. Taava una allaqqasoq. Qinigaaffiup ingerlanerani nammineq aalajangaasinnaassutsitta annertuumik qaffannissaa naalakkersuisooqatigiit sulissutigissavaat. Ja. Tamanna namminersornermut pillugu inatsit naapertorlugu naalagaaffimmit oqartussaaffinnik tigoraanerup aallartinneqarneratigut ingerlanneqassaaq. Sapinngisamik piaarnerpaamik oqartussaaffiit suut piviusorsiortumik tiguneqarsinnaanerannut ingerlatsinissamut pilersaarummik suliaqartoqassaaq, kingornalu suliaq aallartinneqassaaq. Danmarkimi isumaqatiginninniarneq. Inatsisartuni inissitsiserluni ataatsimiinnerup kingorna siunissami suleqatigiinnissamut sinaakkutinik nutartikkanik muterninillu pilersitsinissaq siunertaralugu qallunaat naalagaaffiannut naalakkersuisut isumaqatiginninniarlutik aallartissapput. Pissutsit taamaaginnartinneqarnerat periarfissaanngilaq. Tassa isumaqarpoq una oqaatigisaat qiviarussigit atuariartorsinnaavasi nittartakkamut tassunga. Naalakkersuisooqatigiit paragraf 21 aallartinnianngilaat nammineq ilivikkusunngillat. Namminersornermi inatsit nutartilaaginnarniarpaat. Aamma uatsinnut tassa taanna taaneqarpoq piumasaqaatitut Demokraatini. Emilie allappoq aalisarnermut inatsit ajorpoq aalisartut killisaaneq ersernialeqaaq ilumuuvipputit. Claudia takilaarami tamaat takusinnaannginnakku takivallaalaarami. Nalunamiit alai Jens Peter Mølgaard. Kaaleeraq Qujaukitsoq allappoq. Uanga paaserusutara avannarsuaq tunualu taanna nunaq eqqissisimatitaq kikkut piumasaat. Taamak annertutigisoq piniagassanillu killilersorneqarluta pulukiminertussagatta immaqa uanga kamannarisarakku illersoraatigunngooq nunaqavissugut, suusugut mattullugu. Nunaqavissunut mattullugu. Suu uanga isumaqatiginngivippara taamatut naturparkiliortoqarnissaq, taanna toqqaannaq aamma taasinnaavara. Isumaqatiginngivippara taamatut inissinnikuunerat. Tassa atorfilittat nuannarisaat taamaasiorneq ajoraluartumik. Aamma politikerit ilaasa. Kikkut qinikkat qineqqusaartarpat piviusunngortitsillutik. Uanga kukkussutigilaartagara tassaavoq qineqqusaartarama piviusunngortissinnaasannik, timitalersinnaasannik, kisianni kusanarpalunneq ajortoq, nuannerpalunneq ajortoq. Qanittumi tusarnaarpara alla apersorneqartoq oqaasii nuannik kusanaq tusarnaarlugu assertalersuisoq qanoq soorlu politikerinngorsimalluni qanoq iliorusussanerluni, politikkimi ilaalu ilanngullugit tusarnaareerlugu imaallugu, nuanneq torrak eqqariasaarakku, usi naalakkersuisut siulittaasoreernikuuvoq. Qanoq iliorpa? Killormorluinnaq ilivoq. Nå. Siuttooreerpoq uani. Qanoq iliorpa? Oqaatigisaanniit killormorluinnaq. Nunatta qitornaani ilaanermini qanoq timitaliiva killormorluinnaq oqaatigisamini massakkut. Taamaannalaarluni paasisinnaavara apeqqutigisat. Taamaammallu uanga qinngarnalaartumik inissittarnera tassaavoq toqqaannartorujummik oqaluttarama. Kusassarpallaarneq ajorakkit oqaatigisakka. Taanna soorunami ilinniarsinnaagaluarpara pikkoriffiginerusinnaagaluarlugulu. Kisianni nuannarigakku aamma toqqaannaq suut timitalersinnaanerikkit qineqqusaarutigissallugit. Aluu, Svinni. Uvinnguaq Sisimiuniit, Ulrik Møller Jørgensenilu Kangerlussuarmiit. Utoqqatserpunga. Aqqalu Lyberth allappoq, angummatigaarpunga naamik qimataaqqippunga ukorsiit tulaviornerulaassaanga. Ilaatigut tusagassiortugut isiliinnerusarsinnaagaluarput nuiannut qaammarsaallutik. Ilumuuvipputit neriunnaraluaqaaq taanna. Inatsisartuni atorneqartartoq oqaaseq tusarniittoq tassa naalagaaffeqatigiit uffalu naalagaaffiunngitsugut aammalu tusagassiortuni. Ilumuuvissorputit kusassaat oqaaseq. Aluu Henrik Poulsen Nuummiit, Harry Gabriel Johansen, Heidi Løvstrømilu. Riku allappoq, naalakkersuisugut pikkunaavissorput, nunarput uukkatarineqaqisoq aningaasanik isaatitsersuarnissaanut piumanngillat. Suli Danmark ooriliutuarsinnarpaat. Suu, paasivara sooq taava taama oqarnersutit. 2019-imi taamani Uanga oqariartuuteqaqqaarama Trumpip nunarput soqutigalugu oqariartuuteqarmat ingerlaannaq takusinnaasara tassaavoq ersisaarutigineqartuaannarnikoq tassaavoq qanoq ilillusi oorisiussagassi Danmarkimi pigineqanngikkussi Danmarkip paarinngippas taava qanoq iliussavisi. Takoriasaarakku ersisaarutaat tamarmik ilumuunngitsut, hov, timitaleerusupput allat ikiorusulluta. Nalunngilara imminnut sullittut aamma taakkua. Kisianni qallunaat aamma imminnut sullipput. Inuiaat kalaallit nungusarnikuuaat, inatsisitigut ataataqanngitsut akissaajaasitut isigalugit Danmarkip inissinnikuuai. Taamaammat inatsisitigut ataataqartinngikkaat. Meerartagut ikinnerunissaat siunertaralugu inuiaat ikilisarniarluta amerlavallaassagattaamigooq spiraalilersuinikuupput. Meerartagut arsaartarnikuuaat aallarullugit qallunaanngorsarlugit. Allaammi massakkumut ullumikkumut suli ilaasa torrattutut isigivaat qallunaanngorsagaanikuunertik. Upperalugu eqqortuusoq aqqutissaq. Sulilu qallunaanut ataarusullutik politikerpassuit. Taamaammat eqqumiilaartorujussuuvoq massakkut killiffigisaat periarfissatsialassuillu atorneqarumanatik ilumuuipputit. Nunarput nammineersinnaavoq, qaaffiili assut sukataaginnarta angussavarput, qujanarsuaq aqqalumilu ilumuuissorputit. Nuna imeq pillugu nunarsuarmut tuniorneqarpoq, qanoq nunamut sunniuteqassava. Massakkut annerusumik sunniuteqassanngilaq, ajoraluartumik. Kisianni sunniuteqarsinnaagaluarpoq. 5 minutsimik, 7 minutsimik kinguaattooqqalaarpunga, malunnarpunga sukataarniarsariga malinnaaniarsarsuaraluarpunga. Sikubloq ammaqqinneqarnissaa eqqarsaatigineqarnerluni qammasissianik sanaartorneq pitsaaneruvoq aserujaannerullunilu tulluarnerullunilu nunatsinni atorneqartuuguni. Suu, Avannaata Kommuniani suliaqartoqarpoq, neriuppunga aamma taanna aqqutissiuuneqassasoq. Upernavik eqqaani ukiukkut umimmanniartarneq anguniarniarsiuk qimusserluni umimmanniarsinnaaneq qanoq nuanneq isummatorrak. Taamaappoq. Kalaallit Nunamini Danmark ersigivaat. Kalaaleq grønlændere danskiupput, soorluli sjællændere bornholmer assigalugit danskit kunngeqarfiini iluani sumiussusaannaavoq. Suu, ilumuuissorputit, ullumikkut taamatut inissisimavoq. Ajoraluartumik. Qujanarsuaq Christian allakkavit, biilit tatigaatsigit. Tassami uanga aamma sissuigassara nalunngilara tamarmik tunngavilersortuaannarpunga suminngaanniit tunngavilersuutikka aamma tigusimanerlugit saqqummiuttarlugit. Uanga oqariartuuteqaruma social mediakkut oqarluartaarutinik tusarneqqusaarutinik atuineq ajorpunga. Inatsisinik aallaaveqartunik FN malittarisassai, resolution 1514 matilik 1541, 25-ilu aallaavigisartorujuuakka, aammalu ILO 169, taavalu namminersornermut inatsit, namminersornermut inatsillu isumaliutissiissutaa. Tassani oqaatiginikuusakka kinaassutitsinnut, namminiilivinnissatsinnut, periarfissatsinnut tamarmik allaqqapput, sulilu partiit allat tusaajumanatik. Oqaloqatiginnikkumanatik, naak avammut allatut oqalukkaluartut. Eqqumiitsorujorujuuvoq. Aluu, Markus Eliassen. Taamaattumik inuiaat inuttut, inuit sut allattorneqarumasut periarfissiunneqartariaqaraluarput paragraf 21 ingerneqarnerata saniatigut. IA-kkut pappiliatigut danskiuinnarumanngunik tassa nammineq. Danskiuinnarumanngunik. Ilumuipputit tassa taanna. Qanoq Fødevarestyrelsenimi sulisut kalaallinik taarsersinnaappat? Tassa tunngaviatigut piumasarisussaagaluarpaat namminersornermut inatsit malillugu danskit ataavartumik nutarterisussaagaluarput akisussaaffiillu nunatsinni pilersillugit uagut tigunialerutsigit nuutsiinnarsinnaallugit atorfilittat. Suli taamaasiorumanngillat. Sooq? Oqarpassuit aallaavigalugit imminnut sullikkamik. Perti allappoq: Udenrigsministeriet hjemmesideani takuneqarsinnaavoq statskassimut nunarput qanoq isaatitsiginersut. Akissaajaataanngilagut, ilumuipputit, nunarput imminut akilersorpoq ikiorneqarnata. Ilumuissorputit. Ullumi Facebookikkut atuagara IA-meersoq paragraf 21 anguniarlugu sulinuteqarniarsarilersut. Naa. Naamerluinnaq. Utoqqatserpunga taama toqqaannartigisumik oqaatigigukku. Paragraf 21-mut ataatsimiititaliamik pisariaqartitsinngilagut. Taanna aamma eqqartorparput qinigaaffiup siuliani Siumumiit qaqinneqarmat. Siumumiilli taamaallaat qaqinneqarpoq Kuno Fencker qaqikkumammagu paragraf 21 aallartinnissaa. Kunollu nassuiareerpaa aamma tusagassiorfitsigut Siumup iluaniit namminiilivikkusunnatik ataatsimiititaliamut sangutinneqarpoq. Aallartinnissaa isumaqatigineqanngilaq. IA-kkut tunngaviunersut immaqa Siumukkut sanngiinnersut taanna uanga naluvissorpara kisianni inernerivaa Siumumiit saqqummiussimmat Kuno Fencker ataatsimiititaliamukarpoq. Ataatsimiititaliami suli soqutaannginnerulortumik inissinneqarluni. Taannalu suliaq naaperiuffigineqartoq namminiilivikkusunngitsunit ataatsimiititaliamiittunit tassaavoq partiinit tunniunneqartoq aana imatut isikkoqassaaq ullumikkut ingerlanneqartoq. Nalunngeriikkagut nassuiarneqaqqiinnartussat. Tassa piffissaajarlutik. Taamaammat naamik, ajoraluartumik tusarneqqusaarneruvoq paragraf 21 atuutsinneqalerumappat. Soorlu siusinnerusukkut aallartikkama oqaatigisara imaanngitsoq tamassaarusukkakkit, imaanngilaq ajortussarsiorfigerusukkakkit, kisianni 2018-imi 21-mut periarfissaqarnikuupput taamani qineqqusaaratta uanga Free Association atorlugu siunnersuutiga oqaatiginissaa qaa biilit eqqartulaartigut, eqqartorumanikuunngilaat. 21-miit 25-mut naalakkersuisooqataavugut IA-kkullu taamani siuttuupput Naleraq ilagalugu 16-iuvugut. Namminiilivikkusukkatta paragraf 21 aallartikkusukkatsigu anisitaavugut. Suleqatissaanngilagunngooq naaperiaarusunneq ajoratta danskiuinnarnissamut, danskit kunngeqarfianni pigineqarnissarput inissisimaffigerusunnginnatsigu. Tassa ilumuussorput taanna, uagut naaperiaarusunngilagut taanna taassuminnga danskiorusunnginnatta, kalaaliorusuttuununa danskisut innuttaassuseqarneq taarserusukkatsigu kalaallisut innuttaassuseqarnermit. Nalunngilara ilaasa soqutiginngikkaa, soqutaava, danskit passia taama nuannertigisoq, aap, arsaarnavianngilatsigit danskiorusunnernut. Aamma taanna oqaatigeqattaaraluarparput Inuit Ataqatigiinnut. Kisianni taanna paragraf 21 tusarneqqusaarfigalugu inissisimaffigerpaluppaat nalorpalullugulu qanoq iliussanerluta namminiilivinnissami. Kisianni aamma siulittaasuata saqqummiussarinngilara. Partiimi Inatsisartuni ilaasortamiit saqqummiunneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik atsiornikuullutik namminiilivikkusunnatik. Taamaammat eqqumiitsorujorujuuvoq killiffigineqartoq. Lazarus Willumsen allappoq: Nassuiaaneq annertuallaartariaqanngilaq akissaqannginnermut. Akisussaaffiit angerlaanneqanngitsut aningaasartallit suli siunikuunngilagut. Jep, ilumuipputit. Siunikuusagut taktikkigaaginnarnikuuvugut akissaajaativissuit. Ilumuissorputit. Ilumoorputit. Aqqalu Lyberth allappoq: Ny Afrika nunarsuarmioqatitta taamak isigivaatigut. Paasinartorujorujuuvoq. Pele Messengerinnut nassiussigama nunatsinnut eqqutassarsi oqunneq ajortoq inissiaq silataa illullu ilua oqorsagaq. Torrak, kisianni qimataaqqagama Messengerikkut oqarluaannassaanga. Inuppassuarujussuit allannikuupput Messengerinnut, malinnaavigiumilaartorujuuvoq ajoraluartumik. Kisianni qiviaqqilaartariaqarpoq, ferialiippunga, neriuppunga feriarninni angummassinnaassallunga. Naorseqqilaarlugu. Taava Pilutap allataa atuassavara. Claus Pele, mittarfissat piareeringajalerput. Air Greenlandilli qulimiguui nunatta silaannaanut tulluartuugunanngillat. Naalakkersuisuutitaqartut Air Greenlandip siulersuisui ajattalaarnerpaat taarsersueqqullugit. Naamik, tassa timmisartornermut qaammaasaqartunik ikkussuinikuunngillat. Ulluinnarni aqutsisut nunatsinni soqutiginninngivipput Air Greenlandimiittut. Toqqaannaq oqaraanni. Uanga naliliininni. Sooq timmisartortartuunikuuvunga ukiorpassuarni Air Greenlandimi soqutiginikuunngisaannarpaat kalaallit, inuiaat kalaallit sullinnissaat. Soqutigisaat tassaapput avataaniit torrattumik isigineqarnissaat suliffittaarniassagamik nunani allani. Imaluunniit takornarialerineq ilaalu ilanngullugit tusarneqqusaarfiginiarlugit, makkua kammalaatitit qallunaaqatitik, netværkeqatigigaangamikkit. Taamaammat soqutiginikuunngivippaat sineriammi najugallit. Air Greenland taamani tassa otte eqqukkamikkit, oorit qitiupput, inuiaat kalaallit qitiunngillat. Kia eqqaamanngilaa, tassaavinneqarallarmat angallassisinnaagallarput nerisassanik, qerisunik, qerineqanngitsunik ilaalu ilanngullugit illoqarfinnut mittarfilinnut mikinermut. Kia eqqaamavaa S-61-eqarallarmat tigusisinnaasut annertunerusunik snescooterinik nuussisinnaasut. Naak tamakkua. Nutaalianik peqaraluarput taamaasiorsinnaasunik pisiarerusunngilaat, sooq soqutiginnginnamikkit. Inuerusaaneq ingerlappaat aamma Air Greenlandimit Naalakkersuisut akuerisaannik imaluunniit kaammattuutaannik. Pingaarnertut isigisaat Nuummut mittarfissuarmut, kingornalu Ilulissanut mittarfissuarmut tulluartumik timmisartumik pisinissaq. Helikopterinik ataasinnguamilluunniit eqqarsaateqanngillat, nutarterinissamik siunertarinngivipput. Ajoraluartumik. Tupinnanngilaq avataaneersunik atorfinitsitserusunnerummata timmisartortartunik. Kalaallinut erloqinalaartorujuugami ulluinnarni malinnaanissaq, qanoq pingaarnersiornerinngitsiginerat inuiaat kalaallit malinnaavigissallugu. Uanga isumaga. Makkorsi allaqqippoq: IA nalinginnaasumik ileqqorigunarmassuk assigiinngitsunik akersuuttunik sulinuteqartuartut salluliunngikkunik. Hello, Isak Møller. Hello, hello. Aaron allaqqippoq: Hansi eqqaaneqarnera ataqqinartuuli saqqummilaartarnera assut maqaasinaq, taamaakkaluartoq illit qujanavissumik aamma saqqummilaartarlutit. Qujanarujussuaq, ilumuuissorputit. Hansi maqaasinaqaaq, ataqqinartorujorujuuvoq eqqaaneqarnera, neriuppunga aamma tamatsinnut taamaattoq. Ilumuuipputit. Emilia allappoq: Aalisarnermut inatsit allanngortitaqarpoq pinngitsoorani. Uanga neriorsorsinnaavakkit paragraffini taaguinngikkaluarlunga allanngugassartaqarnera uanga siuttunngussorutta suliarineqassaaq qanorluunniit. Aalisartukillisaanermut uanga peqataanavianngivippunga. Uanga qulakkeerusuppunga kalaallit aalisarusuttut aalisassapput. Kalaallit piniartorusuttut piniartuussapput. Avataaniit tatineqassanngillat tamakkua. Tassa inuussuteq pingaarnerpaaq kinaassutsitsinni tunngaviliileqataanikoq. Taamaammat allanngussaaq, uagut piumasarput taamani kissaatigisarput atorneqarumanngitsoq tassaavoq inuiaat kalaallit tassa inuttut inuit pisinnaatitaaffii atorlugit uagut qinnuteqaqqaarata aalisartuulluta piniartuusarnissarput qulakkeerusukkatsigu. Una allaffissornerunersuaq pilersinnikuusaat aporfissalersuineriinnaavoq. Tusagassiorfik pilersinneqarniartoq American First kalaallinik aqunneqartussaq ilumoornerluni. Tusarnikuunngivippara. Tusarnikuunngivippara. Passikkut Grønlænder periarfissaalernikuuvoq inuiaat inuit nulli immikkut aallaaviunngilaq. Fødselskriteria aallaaviuvoq imaluunniit ataaseqarneq kunngeqarfiup iluani nunasiaataasumik Grønlandimi taagugaasumi. Qaqugu taaguut nunarput aammalu inuit aallaaviulissappat. Immaqaluunniit Nuuk Godthåbinngooqqiinnaruni nunatta taaguut taanna naalagaarsuit aallaaviuassanerpat. Tassa una ilumoortortalerujuuvoq Claudia allaatigisaa. Tassa passimi allassinnaanera kalaaliuneq, Kalaallit Nunaanni najugaqartunut atuuppoq. Kalaallinut atuutinngilaq. Filippinerit, danskisut, Filippiinerisullu innuttaasulik aamma passitaarsinnaavoq allaqqasoq kalaaliusoq. Taamaammat ilumuuissorputit. Berti Kleist Clemmensen allaqqippoq, tassaana taaneqalermata eqqaamaqqissaarpara. Piluuterpassuit akerliliinikuugaluarput nalunnginnamikku tassa otte nunatsinni tulluanngimmata. Piluutit allanik siunnersuuteqaraluartut tusaaneqarnikuunngillat. Maannakkulu kinguneri malugivarput. Ilumuuissorputit. Aamma taamani Kujataani S-61 peerneqarmata Bell 212-inillu taarserneqarmata ullumikkumut suli eqqugaapput. Allaat mittarfissualiortariaqarlutik Qaqortumi. Taavalu kingunerisussaagaluarlugu tassa tunngavilersuutiginikuuaat politikerit mittarfiliornissamut Qaqortumut kiffartuussinermut isumaqatigiissut qulimiguulimmik unittussaagaluarput. Imminut akilersinnaatinniarlugu. Kisianni aamma taanna timitalerumanngilaq. Akissaajaassooq qulimiguulinnik ingerlanneqaqqissaaq nunarput ajoraluartumik. Ja, taarserneqalermata. Suu. Sebastian Svendsen allappoq: Partii Naleraq politikkimi sorlermiippa? Saamerleq imaluunniit talerperleq. Nunatsinnili partiit siuttuut sorlerniippat, talerperliit imaluunniit saamerliit? Massakkut talerperliusorujorujorujummik ingerlatsisoqarpoq, qiviaraanni ineqarnermut akit 75 procentimik qaffakkumaaramikkit soqutiginagit angerlarsimaffeqalertussat qanoq amerlatiginissaat. Talerperliusorujorujussuarmik ingerlatsisoqarpoq pinngitsaalissummik utoqqalinersiutit eqqarsaatigalugit, inuinngooq imminut nammineq isumagissammata qitiusumik isumagineqaratik. Kalaallisut eqqarsariartaaseq qimaavillugu qimallugu killiffigivarput taanna. Kisianni aamma saamerlerujuttut eqqarsartoqarpoq, tassami pisortat suna tamaat ingerlatissagaat, uteqattaaginnavippaat naalakkersuisooqatigiit. Royal Greenland immikkut illersorneqarpoq uffa periarfissinneqarsinnaagaluartut namminersortut amerlanerit. Taava Naleraq sumiippa? Naleraq qiviaraanni tunngaviatigut talerperlermiinnanilu saamerlermiinngilaq sunut tamanut qiviaraanni. Qanoq taanna isumaqarpa? Taanna imatut isumaqarpoq: uagut inuiaqatigiinnut akisussaassusilimmik politikkeqarpugut, kisianni aamma kiffaanngissuseqartitsisumik. Tunngaviatigut kissaatigivarput nunatsinniit nunatsinnut angallanneq, kiffartuussineq, angallannerliasi assartuineq, piumasunit ingerlanneqarsinnaanera aqqutissiuutissallugu. Tunngaviatigut ajunngitsutut isigaarput namminersortut periarfissinnaanissaat nunatsinnit unammillerneqaratik pisortanit. Tunngaviatigut. Kisianni unammillerneqaratik akii ajussappata inuiaqatigiinnut taava iliuuseqarnissaq sinaakkusiinissaq politikkeqarput. Taamaammat uagut ilaatigut liberaliusorujorujussuulluta ullumikkut sungiusimatsinniit nipeqartarpugut, kisianni qitiutittuaannavipparput kalaallit akissaqarnissaat nunatsinni najugaqarnissaannik. Taava saamerliunnginnatsinnut tunngaviat ilaat tassaavoq, uagut ajorinnginnatsigit nunatsinni akissallit amerlatsippata. Una immitsinnut nakkarsaattarnersuaq uagut tapersersugaриnngilarput. Kisianni immaqa ersarinnerusillugu ima talerperliutiginngilagut oqarluta ukua qaffanniarlik ukua tummaataralugit. Taamaasiorneq ajuuppugut. Allat tummaataralugit qaqiartorniaruit taava uagut politikkitsinni aallaaveqanngilaq. Immitsinnut kivitseqatigiilluta namminiilivinniaraanni, inerisaaniaraanni uagut politikkitsinni tassani takusinnaalertarpat. Neriuppunga paasinartoq. Danmarkimiit Naja Kuitse malinnaavoq. Hans Ole Dahl allappoq: Grønlandsfly, Arctic Umiaq Line, tamakkoqarallarmalli angallanneq akikillilersorlu angallatinik pisisaraat. Suu. Taamaappoq. Christian Stang Olsen allappoq: Kiip, nunatsinni naalagarsuunera tupinnaannarpoq killilertariaqarluinnarlunilu. Københavnimiit 2 timit timmilaaraanni naalagaaffeqatinnguatsinnut qallunaat, tassa danskit, tikisartik nuna inuilu ataqqillugit taqiffigisarpaat. Nunatsinni aamma taamaattariaqarpoq. Ilumoortumik koloniuloorpugut, iterniarta, mikissaalerniarta. Ilumuipputit. Laila allappoq: Meeqqat eqqartuussiserisunik illersuisoqarsinnaatitaannginnerat advokatbistand, bistandsadvokat immaqa, qanormita iliuuseqarfigerusuppisiuk Naleqqamiit? Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlutat timikkut persuttarneqarsimasut angerlarsimaffiup avataanut inissitat aamma peqqissutsigut kukkulertorneqarneranni attuumassuseqartut pivakka. Nunatsinni meeqqat advokateqarsinnaatitaasariaqaleraluarput. Imatut ersaritsimisumik taassavara. Uagut akerleraarput advokatilersorluni nunatsinni sulinissaq. Tassa allaffissornersuaq pisariaqanngitsoq tassaniippoq. Kisianni inatsit allanngortariaqarpoq meeqqat illersorniarlugit sulisussanngorluta imaanngitsoq nalilersuinerujussuaq atugaalluni arsaarinnittarneq ingerlassasoq. Massakkut ajoraluartumik naalakkersuisoqarpugut, oqarluallattaarlaqqittorujussuarmik nuannertorujussuusarput imaattariaqarpoq, imaattariaqarpoq timitalersuinanilu 27-mingooq aatsaat takussavarput arlaannik iliuuseqassappat. Uagut oqaatigisarput uaniippoq siusinnerusukkut eqqartuigatta, angajoqqaat arsaagaasut meeqqaminnik advokateqarnissaannut oqarpugut naamik inatsinnut allanngugassaq arsaarneqartarunnaarlutik meeqqaminnik. Taamaallaat atornerlunneqartut, persuttarneqartut, arlaatigut innarlerneqartut, angajoqqaaminnit aap taakku suliassartaqarfigaagut politikkut taanna ingerlatassanngorlugu. Eqqartuussivilersornersuaq taanna avaqquttariaqalerparput allaffissorneruinnaavoq isumaqanngivissortut uanga isumanni. Kisianni paasinnaavakka. Soorunami meeqqat salliutillugit tassani inissisimaffik eqqartorpara. William Erik Jacobsen allappoq: Angerlarsimaffissaat nunatsinni angerlarusukkaluarpugut inissaqannginnatta. Tassa ujartugassatta ilaat qanoq nunatsinni kalaallit attartuisinnaappat inissaminnik sananiarlutik, sanatitsiniarlutik. Qanoq qulakkeersinnaavarput sumiiffiit assigiinngitsut aporfilersornagit sanaartorsinnaanissaat kalaallit. Taanna politikkitsinniippoq aamma taamaammat realkreditsimik taasartagarput eqqartoqattaarnikuuarput nunatsinni attartuisarfimmik pilersitsinissamik tamakkununnga. Taamaammat isorliunerusunikkuit, illoqarfissuarniikkuit, kalaaliunnguit periarfissanik ammaassinissamik uagut ujartuinikuuvugut, tassanilu aaqqiissutissanik peqaraluarpugut. Isorliunerusut nunaqarfiit aammalu kommunini akornanni naalakkersuisoqarfillu soorluuna atugassarititaasut aaqqiiffiginissaat taama ajornartigisumik inissinnikoq aali piffiit ilai periarfissat pitsassuit. Ilumuuissorputit allaffissornerit ilaatigut apeqqutaalluni imaannaanngitsorujummik killiffeqartarpugut. Carl Olsen alianaattoq: EU imaluunniit USA kikkut suleqatigeerusunneruisi? Uanga arlaat suleqatigeerusunnerunngilara. Uagut ujartugarput tassaavoq kikkut uagutsinnik suleqateqarusuppat suullu atugassarititaat atuutsinniarpaat. Ajornartorsiutigisarput massakkut tassaavoq inuiaat kalaallit ataqqeqpalunnagit USA-mit oqariartuuteqarsimaneq aporfiungaatsiartarami ulluinnarni. Uanga isumaqarpunga taanna kukkussutaasoq. Uagut politikerigut meerarpalullutik ajuallallutik inissikkaangata inuiaat kalaallit ajorsartinneqartarput. Periarfissanik atuinngitsoortarpugut. Qiviarussiit Canadamiut ajuallattorujussuarnik peqaraluartut inuiaqatigiinni politikerii ajuallappalaarnaveersaarlutik USA oqaloqatigiartoqattaaginnavippaat. Uagut naamerluinnaq. Taamaammat ajorsangaatsiaqqavugut massakkut nunarsuarmioqataatinneqarnaveersaarluta Danmarkimut pituttoqqatinneqarpugut. EU qivialaassagaanni EU-p ajornartorsiutaa tassaavoq nunasiaateqarnikuusut tamavimmik EU-minngaanneersuupput. EU-llu nunasiaateqarneq nuannarisorujorujussuuaa. Franskit ajornerpaajupput nunap inoqqaavinik pinnittarnikuunertik taavalu akuersiumannginnertik kalaallinik. Brigitte Bardot immaqa tamassi eqqaamavara Greenpeace-ilu 80-ikkunni sualummik malunnarseruttormata qanoq nunatsinni sunniuteqarnersoq soqutigisarinnginnamitigut. Taamaammat EU nunatsinni soqutigisaqanngilaq illersuinissamik uagutsinnik. Soqutigisaminnik taamaallaat illersuerusupput. Kikkunuku qamaniippalu. Kikkorpassuugaluarnerput sanuupput. Una nuannersuaq. Kisianni EU suleqatigerusupparput aamma USA. Aamma nunat allarpassuit. Tassami niuernermiipput suleqatiginnikkumaneq. Kisianni uanga peerusutara EU-miit tassaavoq nunatsinnut aalisakkanik aallertarnerat akeqanngingajattumik. Oqartarlugillu EU-mi tapiissutinik pisarluta. Naamerluinnaq tapiissutinik pineq ajorpugut, akilertaraannukua aalisakkat akikinaarlugit nunatsinni aasartakkatik. Taanna atorunnaarsikkusuppara Oktamik ateqartoq nunasiaataasut klubbianniit anilluta EU-mi anivissorneq inissittariaqaleratsigu. Taavalu paarlillugu niuernermik isumaqatigiissumik. USA-mut aamma niuernermik isumaqatigiissumik perusukkaluarpunga. Kisianni soorlu takusinnaagipput nunatsinniit ammaffigineqanngippat nutarterinissaq taava EU kisiat sullivigineqassaaq. Ajoraluartumillu uagut tassani taava akisoorujorujussuarmik inuuniarneq ingerlattarparput. Nerpa akissutiga paasinartoq. Riikup apeqqutaa tikippara. Taamaammat tamassi Naleraq qinikaassavarsi qinerseqqittoqalerpat. Nå, qujanaq. Kisimik nunarput ajunngitsumik perusuppaat. Qallunaaluanngillat, allamiuluanngillat, kalaallit salliutikkusuinnarpaat. Ilumuuissorputit. Riku qujanarujussuaq. Fari allappoq massakkut Qeqertarsuarmi peqqinnissaqarfimmut Aasiannut sianeraanni ima akineqartalerput qallunaatut oqaluussinnaanngikkuit ikiorsinnaanngilatsigit ilumummi. Utoqqatserpunga illarama kisianni massakkut naalakkersuisuusoq eqqaamangaarakku qanoq akeqqersimaarnera kikkunnut tamanut nammineq ajunngitsuinnarmik ingerlatsisinnaasutut isiginerminut massakkullu tassunga killitsillugu napparsimmaveqarfik. Ataatsimiititaliakku ingerlateqqissora taanna qaqeqqissaaq. Qujanarsuaq puukkakku. Illuinnaasiuinnartunik tusagassiortut qanoq iliuuseqarfigisinnaappat. Massakkut oqallitsitseriaaseq sallaappallaarujussuaqaaq allaanngilaq qaajasunnguit apersorneqartut. Immaqa social mediakkut oqallinneq ingerlanerusariaqarpoq. Akerliussutsimik takutitsimallutik arlallit oqariartuuteqarnikuupput. Sooq akerliussutsimik takutitsisoqarniarnera tusagassiortut soqutiginaq ajorpaat. Malunnartorujorujorujuuvoq. Oqallitsitsineq ajorput politikerit marluk akerleriitillugit. Massakkut mikrofonimik paarisunngorlugit tusagassiortut inissittarput. Politikerit qanorsuaq kusassarusukkunik. Uanga iluarinngilara taanna. Uanga apersorneqarusuppunga Piili illimmi namminiilivikkusupputit qanoruna una takorloorit. Taanna nassuiarsinnaavara tusagassiortunut. Kisianni tusagassiortoq uanga kissaatigaara namminersornermi inatsit atuarsimassagaat. Aamma naatsorsuutigaara FN-imi pisinnaatitaaffiit atuarsimassagaat. Mikrofonimik paarisuinnanngorlugit inissikkaangata inuiaat kalaallit salloqittarlugit uppertitaralugit killiffeqartarpugut tamattalu ajorsartarluta taamatut pigaangatta. Uanga ajorinngivippara toqqaannangaatsiartumik, oqanngipppara peqqarniittumik, peqqarniittumimmiunngitsoq kisianni piviusunik aallaaveqarlugu oqallittaraluarutta. Massakkut sallulioqattaaginnaavillutik Inatsisartuni ilaasortat pigineq oqaluttarfimmut oqaloqattaartarnikuupput. Tupinnartorujorujuuvoq. Uppernarsarsinnaavagullu salluliorluni oqaloqattaartut. Inersuarmi allaat ataatsimiinneq unitsinneqarnikuuvoq. Toqornerusuminnga oqaluttariaqalerluta oqarumanatillu kina qanoq oqaaseqarsimanersoq. Naammagittaalliutiginikuuarput siulittaasoqarfimmut akiumanngilaatigulluunniit. Tupinnartorujorujuuvoq taanna killiffigisaat. Piviusut sapigaaramik. Danskit parlamentiani ilaasortaatitaqarnerput atorunnaarniarli puussutaaginnarpoq kinguarsaataallunilu. Ilumuuissorputit Uularik kisianni uani massakkut qinnupigilaarniarpassi eqqarsaatigisassarsi una. Massakkut Aaja Suilum takusarparsi, Akilu Folketingimiittut. Aajatut ittut marluk Folketingimiitinneqarpata nunatsinniit. Kalaallit salliutinneqarnissaat naatsorsuutigaasiuk taava? Danmarkimiit aporfilersuineq qanoq annertutigisoq taava takorloorsinnaavisiuk? Uanga massakkut naatsorsuutigaara tulliani qinersisoqassappat Folketingimut Naleraq sassartitaqassasoq. Naak isumaqatigigaluariga una oqariartuutit. Uanga Naleqqamiit marluk isertikkusukkaluaqaaq danskit Folketingiannut kalaallit Danmarkimukartut illersorneqalernissaat anguniarlugu. Illersuerusunngilaq aappaa massakkut. Naamerluinnaq. Kusassaarusuinnaavippoq, qallunaanut iluaqusaaginnavippoq. Akipinngilara tassani. Nalugunanngilarsi. Kisianni isumaqatigigaluarpakka taanna oqariartuuternut. Tasiilamut umiarsuarmik pajuttarneq RAL sooruna unittartoq. Novembarimiit juunip tungaanut. Suli ullutsinni pajuttaatilluunniit pittassuit ujartorneqanngillat. 21-mi uagut neqeroorfigitikkaluarpugut Naalakkersuisuni USA-miit sikusiussuarmik perusunnerluta. Itigartinneqarpoq naalakkersuisooqatitsinniit, periarfissaq marluugamik solaritut tortoq qangarnisaq imaluunniit atomimik motorillit nutaaliit. Tamarmik piumaneqanngimmata taamaammat suli Sigusiutinik peqanngilagut umiarsuarnik. Taamaammat assartuineq killeqartinneqartarpoq. Kisianni ullutsinni malinnaanerunngilaq. Taamaammat oqartunga isorliunerusut perlersiaatinneqarput, inuerusarneqarput, naammagittaqquneqarput. Milliarderpassuillu qitiusumik tunniussorneqarlutik. Suulumi Nuummut Ilulissanullu. Iluaqutaanasiit kalaallinut, tupinnaannartumik tassa taanna eqqumiitsuaq. Qujanarsuaq. Angummatinngitsuulaalerama, Claudia qaangilaarpakkit utoqqatserpunga. Kiinaallappoq. Paasinarpoq. Danmark nunatsinni infrastrukturimik ajutoortitsinissaq sulissutigisaraat namminiilivinnginniassagatta. Angallanneq niviarsianerlu kolonistit aqukkunikkit atugassaaneq innarlerneqartartoq. Velfærd privilegiumiugami. Nunarpullu USA-mut illersornissaanut qitiulluni. Allat takkat kalaallisut nutsernissaat ajornarnermik neriuppunga paasinartoq tapersersorpassi. Suu naamik paasinartorujuuvoq ajunngivippoq. Kangianut niueqateqarneq akikinnerusinnaasoraajuk inuuniarnermut tunngasut eqqarsaatigalugit. Ja, kisianni aamma USA-mut. Tassa periarfissanik ulikkaavippugut kisianni sooq pinerpoq EU-mut. Tassa Danmarkimut taamaallaat suli pituttorpugut, suli qalli Danmarkiliartarpoq. Sooq aqqutissat pitsaanerit naannerit ujartorneqanngillat. Ja. Bo Ole Olsen allappoq: Kalaallit kalaaliunermut nikinnittut qanoq eqeersarneqarsinnaappat? Tassami taakkuummata allamiunik isumalluusillutik susinnaanngitsutut oqalummata nikassaanertalinnik allaat qalluilersarmata. Immaqa taakku paasitinneqartussaapput ugguuna. Danskiorusunnerminnik nikanarsarneqassanngillat, arsaarneqassanngillat. Kisianni qaangeqqaartariaqarparput taava kalaallisut kinaassuserput inissinnissaa. Kalaaliorusunngippata taama taasisinnaassanngillat. Soorunami nunani allani aamma taamaappoq. Danmarkimi danskit kisimi danskisut innuttaasuillu taamaallaat taasisinnaapput. Sverigemi svenskisut innuttaasuillu taamaallaat aamma taasisinnaapput Inatsisartuminnut. Taamaammat soorunami nunatsinni allatut eqqarsartugut. Alianak Hans Peter Kleemann, qangami. Nakorsaq tolkeqalerniarli kalaallisoorsinnaanngikkuni. Suu, ilumuuissorputit. Ilumuuissorputit. Fabrikkit matunissaminnut aarlerinnaatseqarpat? Ja, ilai. Qungujunnalaartumik ila atisama qalipaataat ingasak soorlu Joorlip ullorianngua. Suu. Taamaappoq. Taamaappoq. Nassia Hansen allappoq: EU aalisartiinnarnagit qaqugu nammineq EU aningaasarsiorfigilissagatsigu. Taamaappoq. Iisaaq allappoq: DK-miit anisa aalisakkat milliardinik naleqarput aamma ujaqqat qaqutigoortut. Skattimut akileraarput milliniarli. Milisa Nuummi pillugu pikitsisa. Isumaqatigaakkit sakkutuunngortarneq auditorium uffa frivillig værnepligt. RG Pacific Brugsen kalaalinngorlik. Tassa ilumuuissorput sakkutuunngorsaaneq uanga qatsutivippara kusassarneqartuarlunilu kalaallinut iluaqutaatittuusaarlugu. Uffa danskit sakkutuuinut sakkutuunngorsaallutik. Ajoraluartumik. Naamik Aaja Perle akitut ittumik. Ilaa. Ajunngitsuugisi oqallilluarisi, torrak tusassuugut. Qanortoq tulliani qinersisoqalerpat siuttunngorpusi nunarpullu inuiaqatigiinnut aallulluarlugu. Qujanarsuaq. Tusagassiorfiit qallunaaniit aqunneqarunnaarniarlik. Ilumut. Piili, qanoq isumaqarpit danskit psykologi, Sermersooq Kommuniani psykolog, Paamiunilu sullitani aggersarniarlugit telefonikkut allaat 200 kroner akilerumasarlugit sunaana pissuseq? Assaa tupinnalaaq. Eqqumiippoq, alakkartilaarumaarparput. Naleqqap social mediakkut oqariartuuteqarnerat pissusissamisuuinnarpoq. Eqeersaataassaaq qinersisinnaalerlaat aamma tikinneqarsinnaanerat. Taakkua mediat atugarivaat taamaammat Naleraq. Taakkunnguimmi nangitsisussaapput, ilumuipputit. Sikusiutinik russit ikiukkuttoorsinnaavaatigut saaffigineqarnisartut utaqqiinnarpaat. Ai, qanoruna Lars Ujukku Petersen, qanoruna allaqqasoq. Aammaluunniit atuarsinnaannginnakku taanna. Jai, angummappunga kiisami. Nuanneq apeqquterpaalussuit. Malinnaaneq ajorlutit, massakkut siullerpaamik maani malinnaanguit, maluginiassavat, angumerisinnaasakka soorunami angummaffiginiarsarisarpakka, atuaqqaarneq ajorpakka, isumaqatigivara una, kusassaatigerusuppara una, apeqqutit tamaasa atuarniarsarisarpakka. Tassa imaappoq, Naleqqamut isumaqataanngikkuit, uannut isumaqataanngikkuit, suli aperisinnaatitaavutit, suli akissavakkit. Partiimi allamiikkuit, oqallikkusukkuit, linkimik nassissinnaavakkit, tunngavilersorsinnaavutit oqallinnermi. Periarfissanik ulikkaarpoq. Kisianni pitsaanerpaaq uanga tamatigut eqqaasartagara tassaavoq tusagassiortut taanna suliassarigaluarpaat. Tusagassiortut partiit tallimat aggersaraangamikkit oqallitsinniarlugit isumaqaannartarpoq partiit sisamat namminiilivikkusunngitsut kusassaarujussapput taavalu uagut kisiartaalluta illuatungiliuttuusarluta. Taava oqallittoqarneq ajorpoq. Qineqqusaarnermi kingullermi takuarput nivinngartuiniarsarinerit partiilersornerit KNR-ip ersarittorujorujorujorujor. Apeqqutit Naleqqamut tunngasut uagut siulliutilluta akitittarpaatigut. Uffa alla periarfissaqqaarniarlugit. Allaat qasseriarlutik oqaatigivaat Naleqqanngooq nunarput Trumpimut tunniukkusuppaat. Naleqqakkunngooq Trumpilerisuupput. Naleqqakkunngooq USA-lerisuupput. Ataasinnguamilluunniit oqariartuuteqanngilaq tusagassiortoq ilumuunngilaq. Naleqqap pisortatigoortumik oqaatigereernikuuaa danskiunianngilagut, Amerikamiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Sooruna namminiilivikkusunnerarlutalu USA-mut nunarput tunniunniarsarisasutut nipeqartinniarsarisaraat. Taama ataqatigiinngitsigaat tusagassiortut suliaat, taama partiilersortigaat sualummik KNR-imi. KNR-imi partiilersornerat malunnartorujorujuuvoq, pitsaanerulernikuunngilaq Siumut siulittaasutut tullia pisortanngortikkamikkuli. Ajoraluartumik. Siulersuisuunerit qiviarussigit partiimi sorliunermut illersuisarnersut ilarpassuit aamma oqaatigisarpaat. Paasisinnaavara. Tusagassiortunik aqutsineq takanani partiimi massakkut anginersat pingajuaniittuni illersuisuunerat arlallit oqaatigisarpaat. Paasisinnaavakka. Allaammik kingullermik apersuisoq massakkut naalakkersuisunngorpoq Inuit Ataqatigiinni. Kusanaattorujorumik illuinnaasiortumik ingerlatsipput. Uagut pisuutinniarsarisarluta, tusagassiorfitsiguunngitsoq kisianni social mediakkunngooq asuli oqalorujoortugut. Naamik. Sapingaaramikku oqallinnissaq tunngavilersorsinnaanngillat, faktamik tjekkerisinnaanngillat, tusagassiortulluunniit tunngavilersuutitik misissorsinnaanngilaat, suna eqqortuuvoq. Nammineq atuarsinnaanngillat, allat aperisarpaat. Tupinnaannarporluunniit tusagassiortut, aviisiliortut, allakkamik Ulrik Pram Gad namminiilivikkusuttut ilalerai, Selvstændighedspartiet. Allanngillalluunniit Naleraq eqqortumik oqalussimasoq uppernarsarpaa. Tupinnaqaat. Igalukunimi Kivittu aamma malinnaavoq. Qimataaqqilaaraa aallarteqqippunga, naalagaaffeqatigiiffik Kalaallit Nunaat Island Savalimmiut takorloorsinnaaviuk? Naamik, naalagaaffik Kalaallit Nunaat. Tassa. Suleqateqarnissaq ajorinngivippara. Naalagaaffeqatigiiffimmik taasinissaq naamerluinnaq. Naalagaaffiussaagut, uagut namminiussuseqassaagut, uagut pigissavarput nunarput. Allanut piginneqateqassanngilagut. Taamaammat naalagaaffik Kalaallit Nunaat. Umiarsuit ilumut ulluinnatsinnut naleqquttuuppat niuernermut tunngatillugu? Naamik. Timmisartorsuit Herkulesitut ittut tulluarnerunnginnerpat ulloq unnuarlu nioqqutissanik tikiussuisinnaasutsiarsuit? Herkulesi aporfeqalaarpoq kisianni jo periarfissanik peqarpoq tassunga ingerlalissaq. Ilumuuvissorputit. Partiini unneqqarinnerpaajuvusi naatsumik oqaatigalugu. Iluaqaaq kusassaannartuunnginnissi iluaqqusaarlusi. Qujanarsuaq Riku. Kisianni tassa aamma pillangaassutigisartagarput. Nivinngaruminartorujuugatta, toqqaannartorujummik oqaluleraangatta. Taanna aamma uanga unneqqarillugu taassavara. Peqqissimorujuppunga qinerseqqaatinnik naalakkersuisut siulittaasunngortut qinernikuugakku oqaamiit pitsaanermik. Qujanarujussuaq nukappiaraaluk. Tassa paasisinnaavakkit. Uanga aamma oqarsinnaavunga imatut aamma immaqa pikkorinnerusussaagaluarpunga tusarneqqusaarnissannik. Naa, sussa. Naamik. Naasinnaanngilaralunni assersuusiorniarnera isumaqatiginngingaarakku taamatut politikeriunissaq. Ajoraluartumik. Uggorisariga qineqqusaarnermi inuit register paasinerlunneqarnera. Paasinerlunneqanngilaq, isumaqatigineqanngitsoq una qallunaanut qanillattorusunneq, qallunaallu iluaroqqusaarfigalugit inissiffigerusukkamik partiit sinneri tamarmik. Taamaammat paasinerlunneqanngilaq, puupassarisoqartoq una ilaasa paasinngiivippaat, aap, nalunngilara partiit sualummik ataatsip paasisinnaanngivikkaat kinaassutsitsinnik annaasaqarnikuunerput. Kisianni nammineq taakkunnguit. Nunani namminersortuni sumiluunniit register atorneqartarpoq. Register qallunaaluarnermi atorneqalernera aalinnasuunit sumiluunniit atortaraat. Danmark CPR registereqarpoq nunanilu allani. Tupinnaqaat namminersulivikkaanni pisariaqarpoq passitaarniaraanni. Ilumuussorputit. Ilumuussorputit. Danskerusunngilagut, amerikkerusunngilagut, tusagassiortut killitaat, Naleqqamiit ilaa tupinnaqaaq. Kisianni tassani danskerusunngilagut, amerikkamiurusunngilagut kalaaliorusuppugut. Ataasiaannarluta tamakkuninnga sammisaqaratta partiit siuttui, tassa kissaatigisara taanna uteqattaarneqassasoq. Naalakkersuisut siulittaasuat taamani unneqqarilluni aamma taava. Kisianni oqaatiginngiinnarpaa, tassa isumaqatigiissutigisimasarput, Naleqqap siunnersuutigisimasaa. Ajoraluartumik. Taamaammat ilaannikkut kusassaqarneqartarpoq, sualummik Inuit Ataqatigiinniit, danskerusunngilagut, amerikkamiurusunngilagut, kalaaliuvugut. Naamik, kalaaliunngilagut, inatsisitigut danskiuvugut. Taamaammat kalaaliorusuttugut. Kisiannili, ja, qimarratigineqartuaannarlunilu taanna. Naalakkersuisorput Mutsimiit nipaannerujussuuvoq angaaginnartoruna, værsgo. Tamarmik tassaniilaarput. Claudia massakkut angumeraakkit naalagaaffik nunarput. Ja, inuit nunaat, imaluunniit arlaat. Ja. Nunavut akuerisaanikuuvoq 1999-imi Canada naalagaaffiata ataani. Ja. Ila qineqqusaarnermi tusagassiortoq Naleqqamut pissusilersormat kusanaatsumik qinerneqarnanilu ingitsitaaq. So. Inuiaqatigiit atsiortitsisinnaappat tungujortumik paragraf 21 atuutileqqullugu. Ja, soorunami. Kisianni ajornannginnerpaaq paragraf 21 atuutilernissaa angorusukkukku. Taava akerliussutsimik takutitseqattaarniaritsi qinersititsinissaq tungaanut. Taavalu Naleraq qulakkeerlugu siuttunngortinnissaa. Taamaasiorussi, taava uanga qulakkiissavara aallartinneqarnissaa. Nalunngivipparsi oqaatigigaangakku taamatut pimooruttariga. Akunnattuunngivillunga taanna taasinnaavara. Partiit allat ernumasut aamma nassuiarumaarpakka qanoq iliussanerluta. Kisianni ammasumik tamakku ingerlanneqarneq ajorput qallunaanut tunniussorneqassammata sakkussatut uagutsinnut. Taamaammat una ammasumik oqallisigineqarsinnaanngitsoq qanoq qaqugulu makkua atuutsinniarnerigut. Aarun allappoq: Tasiilami mittarfiliornissamut naalakkersuisooqatigiit atsiugaanni isumaqatigiissup upperiisinnaavarput. Tassami suli inatsisiorneqanngilaq kisianni isumaqatigiissut upperissanerpara. Qassissaat takunikuuiuk massakkut Tasiilaq eqqartorneqartoq, qassit koruunilu immikkoortinneqarpat. Million krone, 5 million krone mittarfiliortoqarsinnaanngilaq, 10 million krone mittarfiliortoqarsinnaanngilaq Tasiilami. Asuliuk oqarluartaarutitut ikkuteqqikkaat misissueqqilaassagamik. Piumagaluarunik ikkutereeraluarpaat. Akerlianik Ittoqqortoormiut eqqaani aamma suli mittarfissamut annerusumik ingerlariaqqikkusuppallaanngillat. Sanassavaat upperaara, sooq allat akilerniarmassuk. Ila Hans Peter Chelseamut angerlaqqinniarluni oqartarpoq: Naalakkersuisut qallunaat naalakkersuisui naapeqattaarnerpaat namminiilivinnissaq pillugu. Namminiilivinnissaanngitsoq, qulakkeerniarlugu namminiilivittoqannginnissaa. qallunaanngorsaaneq naalakkersuisut siulittaasuata isumaqatigiissutigisaa naalakkersuisooqatinilu ingerlappaat. Qallunaanngorsaaneq massakkut ingerlanneqarpoq assut aamma Inatsisartuni. Isumaga. Toqqaannartorujummik taama taava. Sooq? Uanga politikeriunnginnama ileqqorissaarniarsarisoq iluareqqusaartoq politikereqatinnik, allaammi aamma qinersiartunik iluareqqusaarneq ajorpunga. Pissutsit piviusut qatsuppakka paquminartutut atorneqartuaannartut. Oqaatigineqaqqusaanngitsut. Qallunaajaqqanik aqunneqarnerput Danmarkimiit nunatsinniit tassa pissutsit piviusut. Akerlianillu tamarmik qaputtarlutik namminiilivinniartuusaarlutik. Iliuusaat killormorluinnaq. Taamaammat iluareqqusaarlutik takananeeqattaaginnavipput soorunami. Naleqqap siunertai kusanaqisut assut tupinnaannarpoq allanngorterujussuarlugit saqqummiuttaraat politikerit allat imaluunniit mediakkut allaat kangunaannarput politikereqataasut navaranaatut taanikuuaat ilaa tupinnaqaat nunaqqatigut taamak pissusilersorsinnaammata Naleraq pikkoreqaat nikilluikkami. Ilumuipputit uanga kanngunartorujorujuttut takuara taamani Demokraatini qinigaarlaaq Naleqqamiit Hans Enoksen ataqqinartumik eqqaanaarnera inissisimali tamatigut navaranaat partiiatut taammagu. Hans Enoksen navaranaatut taallugu qallunaajorusunngimmat, kalaaliorusummat, kanngunaqaaq taamatut inissisimaneq. Pimoorullugu taamatut oqaasertalersuineq uanga akuerisinnaanngilara. Taamani aamma oqarpugut isumaqatiginninniarnerit tamaanga killissapput taanna pimoorukkussiuk. Taava tunuarterpoq oqaatigisaminut. Kisianni taama ajornanngitsigaaq qallunaanik illersuisuulluni asuli oqarluartaassalluni eqqunngitsumik Naleqqamik isumalersuilluni. Ilumuipputit. Nikallujaaqaagut kiisami ataatsimoortorujorujuugatta. Uanga kissaatigisara tassa unatuaavoq. Massakkut kingullermik allanut taasisimaguit tulliani periarfissinga. Uanga ataatsimoortorujorujuuvugut Naleqqami. Siulittaasuuvunga, unammillernarnanga inissinnaarnikuuvunga Hansili tunuarmat. Massakkumut aana killiffipput. Tamarmik tapersersorpaat anguniakkagut. Uanga siuttuugallarpunga. Imaassinnaavoq ullut arlaanni alla siuttunngortoq. Kisianni uanga siuttuutillunga qulakkeersinnaasara tassaavoq uagut ataatsimoornerput salliujuassaaq. Uagut inissaqartitsinngilagut ilutsinni anguniakkatsinnik akerliusumik suliaqartumik iluareqqusaartartumik qinersisartutut. Tassa imatut paasillugu, Aaja qiviaraanni Inuit Ataqatigiillu akerliunerpaaq namminiilivinnissamut Aaja. Partiialu namminiilivinniartuusaarluni. Siumukkut aamma taamaapput. Siuttuat nutaaq qinigaanngilaq massakkut, kusanaq oqaatigisai apersorneqarami partiialu killormorluinnaq sulisoq. Atsioqataasut tunuliaqutaasut massakkut namminiilivikkusunngitsunut. Ataqatigiinngivissorpoq. Aaja immikkut eqqartornianngikkaluarpara kisianni uagut eqqartortuaannaramitsigut takanani eqqunngitsumillu nivinngartuisarnini ajoraluartumik oqaasertaligassaagami taamatut. Sumut killippunga? Utaqqiisaa Asimioq. Piilitaaliuvoq, qujanarsuaq Jeppe Lange. Sofie Søholm alianak. Ilummut neriuutiginaq qanittukkut namminiilivinnissasusi. Una taaniarlugu aatsaat. Uanga qinigaaffimmi tulliani neriuppunga, Naleraq qinersimanngikkukku kingullermik qinissagatsigu. Kikkunnut tamanut taanna neriuppunga atorneqassasoq, Naleraq misililaarniarsiuk. Siuttunngortilaartigu. Uanga timitaliisinnaanngikkuma ilumut kukkusaqattaarlunga eqqarsarsimaguma pitsaaneruvunga bla bla bla. Isornartorsiut tamarmik taava takkunniarluta tassani. Kisianni naatsorsuutiginngivippara uanga taamatut isornartorsiorneqarsinnaassallunga siuttunngortinneqaruma. Uanga nalunnginnakku qanoq suliarissanerlunga. Pilersaarusiornikuuara. 2018-imi saqqummerama Free Association saqqummiunnikuuara. Allat periarfissinniarlugit angersinnaasaannik saqqummiiniarlugu. Aamma allanik periarfissaarpoq. Danmark suleqatigiinnagu aamma namminiilivissinnaavugut. Periarfissanik ulikkaavippugut atorneqarumasuuppata. Qimataalaarpunga kommentaarinik. John Ottosenimut killittuugamaajuna. Takulaassuara. Kangiamiut nunatsinnut isaapiluuginnavinnerat iluaqutitaqarlunilu navianartuunersoq eqqarsarnartoqarnerpa ilami innuttaasunut ikinnerussuteqalersitsinissamut aqqutissiuunarmata nipeqaratik nunarput tiguariartupilooraat suliffippassuarnillu ammaassuinnavissut eqqarsarnartoqarmat. Paasilluarsinnaavakka tassa taamani qinigaaffik siullerpaaq uanga peqataaffigisara tassani qulakkeerniaramikku partiit allat, Siumut IA-kkut sualummik eqqaamavara taanna illersoraat killeqanngitsumik nunatta avataaneersut Kangiamianeersut nunatsinni najugaqarsinnaanerat, danskisut innuttaassuseqalersinnaanerat ilaalu ilanngullugit. Ajornartorsiuteqarpoq uanikkami killilersuineq ajortumik nunatsinnukarsinnaasunut danskit aamma nunatsinnukaannartarput. Taamaammat uagut siunnersuutigisaraluarput qineqqusaaruterput kingullermik tassaavoq nunatta avataaneersut nunasisusut nunatsinnut ukiut pingasut qinnuteqarlutik maanngartarsinnaanerat aqqutissiuussinnaagipput. Aamma danskit killeqanngitsumik maanga nuinnartarnerat aamma killilertariaqaratsigu. Kisianni paasisinnaavakkit. Mette allappoq Aalborgimiit, Naleraq illersornarnersaavoq kinguaariit nikinneranni 60-ikkunnilli ilissitut eqqarsartut avissaarniat isiginnaarnikooqaakka YouTubemi nukittuisi, qujanarujussuaq. Pia, ilumut, ilumut amiilaarnaq ullumikkut anguniakkanut imminiussusermut kanngusaarisut. Ja. Ja, avissaartuupput. Naa. Inuit Ataqatigiit Siumullu avissaartuutinngillat. Naa. Iluaqqusaarneruna uanga isumanni. Uanga isumanni. Kiisa suliumajunnaarnissaq periarfissatut kingullertut isigeqqajaannarsivoq kiorsaangaarmata. Paasilluarsinnaavakkit. Aaja aamma atitassanik angaaginnakujuttarnersua. Qaa, sineriammiut Naleraq immikkoortortaqarfii nippatsinniarsigit, Naleraq Nuuk nutaamik eqeersimaartumik aallarteqqinnikuuvoq, attaveqaqatigiinnerusariaqarpugut. Taava ilumoorputit Nuummi aamma Makkorsi tassani siulittaasuat aamma Viilarsi tassaniippoq, siulittaasup tulliatut. Taamaammat ilumoorsorpusi ataqatigiissarsinnaasoq, uagut kisianni imatut isigaara uanga siulittaasutut suliffissara tassaavoq maanna qaammarsaaneq suut piviusuuppat uagut tungatsinniit, taavalu pikani inersuarmi oqallinnermi sulissaagut politikkikkut tassani. Kisianni innuttaasut taanna qanorsuaq akerliussutsimik takutitsinissaat killilerneqarsinnaannginnera uanga naqissuseqqiinnassavara. Isak Møller allappoq: Qaqugu ilaasortanngussuunga? Tassa ilaasortanngorneq ajornanngittoralaajuvoq, periarfissat arlaliupput. Immaqa Isak, Viilarsi imaluunniit Makkorsi attavigisinnaagukku immikkoortortaqarfik Nuummi ilaasortanngornissaq ajornanngittoralaajuvoq. Aamma allaffik aqqutigalugu. Ilaasortanngorusukkussi tamassi. Tamassa. Soorunami tunngaviatigut ilaasortaqarneq uanga aamma ajorinngitsorujuuara. Imatut paasillugu, Inatsisartunut qinersisarpugut, taamaammat Inatsisartunut qinikkat sulingaatsiartarput assigiinngitsunik. Immikkoortortaqarfilerineq annertuumik ingerlanneq ajorpaat ulluinnarni. Kisianni immikkoortortaqarfeqarata, ilisseqarata, ikiuukkusuttunik peqarata, qinigaanissarput ajornaqaaq, soortorujorujorujuu. Taamaammat ataqatigiipput tamarmik. Ilissinni aallaaveqarpoq, uagut pissaanerput, qinersisartuniillu. Nunatsinni nunaqarfinni pilersuisoq ammasarnera annikillineqarnikuupput taava imatut inuerusaaneq. Aap, uanga inuerusaanertut isigaara. Periarfissanik allanik apeqquteqarnikuuvunga ataatsimiititaliami naapitaqarnitsinni tassani qulakkeerniarlugu ammasarfii sivisunerusinnaanerannut taava imaappoq periarfissat nutaaliat ujartorneqartariaqarput taamaasiorniaraanni. Taanna tikikkumaarparput Hans Enoksenimut eqqaasulissaq pillugu. Danmarkimi nunatsinnut qinersisinnaatitaagaluaruma taareeraluarpakkit. Qujanarsuaq Sofie. Nuunnikuulluni taasisinnaagaluarpara. Titaannginnatta ilaatigut uggornartarput. So, ahallai. Yes, you can. Diplomati kimitunersagaluarami. Qanoq Naleqqap taannarpiaq immersorniarpaa? Uagut tunngaviatigut diplomati atorlugu suleqateqarnissaq tamaviaarunnissaannik ujartuigaluarpugut. Taamaammat aamma nunanut allanut aallartitaqarfeqarnissaq pingaartorujorujuugaluarpoq, kisianni aamma pingaaruteqaraluarpoq, namminiussuseqarnissarput nunarput sinnerlugu oqalukkiartortarnissaq danskinit tasiorneqarata. Taamaammat nunanut allanut naalakkersuisut ullumikkut suliassani suunersut immaqa naluara danskit tasioqqaarlugit sulisinnaasarmat aamma naalakkersuisut siulittaasuata. Taamaammat diplomati nukittorsarniaraluarutsigu naalagaaffimmik alloriarnissaq pingaartorujorujuugaluarpoq. Asuli allaffissornikkut namminiilivittuusaaginnarlutik immaqa naalagaaffittut pissuseqarlutik taanna naammaginannginnami. Kisianni taava pisariaqartinneqarpoq diplomatiimi ingerlatsiniaraanni unneqqarinnissaq suniarpugut. Massakkullu avataaneersut naluippaat naalagaaffeqatigiinneq suunersoq. Aqunneqarsinnaanngivippoq ajoraluartumik nunatta avataaniit. Torrak Viilarsip aamma takuaa. Ilissuaq. Ilissilu. Tarnermik nusutsineq atorusukkaat aalisarnermut inatsit atulermat. Tassa paasinartorujorujorujuuvoq qassinngorpa. Uha, halvanden timeriikataqarpunga. Kingulliit marluk. Taava unikaallattariaqalissaanga. Lars Rosing Olsen allappoq: Suli aatsitassanut ikummatissanullu inatsimmi atuuppa 75 millioner sinnerlugit isertitaqarutta. 75 millioniniit pissarsiassatta affai danskinut tunniunneqartassasut. Aap. Taamaassimappat aatsitassarsiorneq unitsivittariaqaraluarpoq naalagaaffinngornissatta tungaanut. Isertitat tamakkiisumik nunatsinnut tunniassammata. Aap. Tassa tunngaviatigut aamma Naleqqap politikkia. Ajoraluartumik suli Danmarkip affai pisussaavai namminersornermi inatsimmi allaqqagami taanna. Taava massakkut naalakkersuisooqatigiit oqariartuutaat uani unaagami, taanna allanngulaaginnassavarput. Sooruna allanngulaaginnarniaraat, sooruna namminersornermi inatsit qimannianngikkaat, sooruna naalagaaffinngornianngitsugut, tamakkiisumillu nunatsinnut tuttartussanngorlugit isertitassat. Taamaammat isumaqatigingaaraakkit ajoraluartumik suli taanna ilaavoq. Sorlertoruna. Immaqa imaattorniarsarissuara. Takilaarami una Islandimi namminersulipput taanna pillugu. Islandimi akutaagaluartut killilersorneqarnikuupput ilinniarnikkut niviarnermilu. Ammip qalipaataanut tunnganngilaq. Suut ilumoorputit? Nunattali pisuussutaanik tunngalluni. Islandimi allaat qaffasissumik ilinniaqqusaanikuunngillat namminersulivinngikkallarmata. Sianiinnaagaasugununa ilinniartinneqarnaveersaarneqarluta namminersulivissinnaagaluarpugut apeqqutaalluni kikkut suleqatigerusunnerlugit ilinniarneq niviarnerlu eqqarsaatigalugit. Ilumoorputit, ilumoortortalerujuuvoq taanna. Piili Kangillinnguit sakkutooqarfittut atuuteqqilerpa taamaassinnaappallu kiap kikkullu aalajangigaat taamaassimappat. Paasinarpormi inerisaasoqartoq. Troels, qanoq apuussivigerusuppiuk nunarput sinnerlugu? Kangillinnguit ammatiinnarneqartoruna taamani. Nutarsarneqanngilaq kisianni annerusumik. Ingerlanneqarpoq. Kisianni isumaliorami Kinamiut pisiarileraat. Ajoraluartumik. Nå, ukorsiinnguit halvanden time sinnilaareerakku, tamaanga killikkallalaartariaqarpunga. TikTokimi aamma tutsaqartarumaarpunga, kiisa taanna kinguaattuulaaqqavoq. Kisianni qujanarsuaq unnummut, apeqquterpassuit, neriuppunga angummaffigalugit. Taamaammat akunneq naalluarisiuk, taamanikkussamullu takoqqinngitsuussagutta juullisiorluassamaarisi, ukiortaarsiorluassamaarisilu. Tusaqqillugu.